Buenos días compañeros y maestros, yo soy el que editó este video sobre nuestro viaje a Palenque. Este video está hecho con mucho amor y esfuerzo, aunque no se note, pero por favor pongan atención o si no el coco les va a jalar las patas durante la noche. En esta parte voy a resumir lo que hicimos en el viaje. Primero llegamos al T como a las 6, salimos a las 6:15, algo así, y nos subieron a los buses. Tardamos aproximadamente 40 minutos esperando y de viaje fueron aproximadamente 2 horas y media porque los buses se paraban. Al llegar fuimos directamente al Parque Los Aluches, después nos llevaron el Hotel Real Palenque y de ahí nos regresamos otra vez a Villahermosa, Tabasco. El Parque Los Aluches se encuentra ubicado en Palenque. Las zonas son demasiado extensas, se encuentran templadas y un poco calurosas. Creo que esto depende de la variedad en la que se encuentran ubicadas. Yo me di cuenta de eso porque yo iba a distintos lugares y como que había más frío, estaba más templado y en otros estaban más calurosas. Su zona es muy diversa, tiene distintos animales, se encuentran muy bien variados. Su tipo de suelo es plano, completamente plano, con demasiadas montañas y muchas costas. Me di cuenta que hay demasiados lagos y lagunas en los que se encuentran los animales, en los que se encuentran animales como cocodrilos, lagartos, entre otras cosas. También se encuentran pumas y diferentes tipos de fauna y muchas flores que se encuentran en diversos lugares. Vimos diversos árboles, su naturaleza está increíble, su ubicación geográfica me parece muy interesante y sobre todo en donde están ubicados y el tipo de clima. Para hablar de la fauna del lugar, primero comenzamos con la tortuga de espolones que viene de África, el cual su nombre científico es Centrochelis sulcata. La encontramos casi comenzando el recorrido. Se nos permitió pasar para darles de comer a algunas personas, tocarlas. Habían varias, se notaba mucho la diferencia entre macho y hembra, ya que sus caparazones y tamaños eran distintos, y nos mencionaron que la más vieja tenía aproximadamente 60 años. Y otro icónico del lugar fue el jaguar, que también fue a principios del recorrido. Conocimos a Lola, el jaguar, el cual estaba junto con una pantera, la cual no se podía distinguir. El jaguar alcanza una velocidad máxima corriendo de 80 km por hora y su longitud es de 1,1 hasta 1,8 metros ya adulto. Su masa corporal es de 56 a 96 kilos ya adulto, y pues es carnívoro y pues está chido, está muy bonito. Las zonas en las que estas se encuentran ubicadas es cultural. ¿Por qué cultural? Esto se debe a que es una zona natural, completamente natural, pero comparten ubicaciones con el ser humano. Son con las que se encuentran proyectadas las construcciones que hemos hecho. Un ejemplo serían las cabañas, las casetas y el restaurante que se encuentra dentro. Es cultural, ya que es porque es un zoológico en el que se encuentran ubicados los animales y pues pueden ir de visita. Quizá es un lugar para estar cómodamente, tranquilos y visitar un poco más sobre los animales, conocer su vegetación y poder tocar a los animales. Quizás te dejen tocar a los animales, esto dependería si no le tienes fobia a algo. Pero dentro del parque todo es demasiado bonito, es cultural, porque como dije anteriormente se encuentra en la zona de la naturaleza conforme con los humanos, entonces sería cultural. ¿Cómo fue su experiencia en el zoológico? Divertida. Creo que conocer otras especies siempre es muy interesante. ¿Qué aprendió hoy en el zoológico, Luches? La importancia de cuidar el ecosistema.
la flora y la fauna. Hay muchas especies en peligro de extinción, muchas que ni siquiera existen ya, y es muy triste de pronto nada más leer la información y no ver a la especie. ¿Recomendarías este viaje a otras escuelas, instituciones o Sí, familias y familias? totalmente es algo que tienen que hacer, vivir la experiencia de forma educativa, pero también presencial, no solo teórica. Creo que es enriquecedor para cualquier ser humano. Como educadora, ¿cómo fue su experiencia con la escuela, con la preparatoria? ¿Cómo fue mi qué? Experiencia con la preparatoria. Muy buena, la verdad es que muy buena. Me gusta mucho el lugar donde trabajo. Tuve una muy buena etapa en la prepa también. Y me gusta mucho trabajar con chicos de verdad. Ok, muchas gracias.